panjai kitai. Kitai betemu baru ke sekali tu bala mayuh ba ruai rumah panjai kitai tu laban deka ninga ke tampung jerita Empulu tu ba tusun ti ke 125. Ya tiga hari agi deka gawai nyau semak sesemak ga neh au. Nya alai kita diatu entu kita nya mut kita nadai ke bukai keh enda sigi nyau ngira gawai. Tang taja pia arap ka sama bela bejimat meh lebuh maya gawai tu lebih agi kita ke mulai kediri ari menua jauh uhh taja pan kita nya excited munyi orang putih tang anang kelalu excited lama laun sigi kitai meh datai da rumah neh anang berumban baban rentu jalai jamah lubah temu datai munyi ko jaku orang. Ok kitai nikal baru ngagai. Cherita Empulu, tusun ti ke 125. Lebuh dilengka ke ba tusun 24, dia kita udah ninga ku Bau seduai Tuba benung berandau duduk ba ruai Tuba. Lebuh ke berandau nya, dia Tuba tu nguji-nguji deka nukik ubau ari ni iya bulih pengering. Ke dikena iya ngesan perekas ramu nadai utai enda ngemesai-mesai nya diperekas iya sekali. Enti nitih ke gaya pemesai perekas ramu nya dua iku enda murah ulih ngesan nya, nya utai ke ngasuh tuba tu bangat irau endar ati. Taja pia lebuh ke ditukik tuba tadi ubau tu tak penat-penat. Iya nya nyerita ke utai nya tauka nyaut uhh tuba nya tadi ubau tu. Engka lebuh maya tulang ke kering mega nya iya. Nya kebuah ramu nya ulih san aku. Aku pun enda menemu ramu mayuh nya te ulih san aku sekali. Berat meh nya tadi tang meh tak ulih runtu aku ga da bai ari Bukit Munggu Pengansah ka dian ukai deh enda nemu dah. Umbas iya penyauh nya ari rumah kitai tu. Bisi entu deh tadi gan ko tuba ga nanya ubo. Nadai aya enggai nyadi ngetu laban enti ngetu. Sapa ke nulung aku manggai ke ramu nya baru ngagai bau aku dah. Pia ku Ubau nyaut tuba yen tadi. Amat antu dih ga. Ti nadai antu nulung dini dih ulih ngesan utai ngemayuh nya ngemesai nya perekas ramu nya pia ku tuba. Nyadi Ubau nya enda munyi. Kira baru abis meh daun. Kirai ke dinsap seduai iya dia kenu ada meredup ga munyi orang ngempas utai ba endur ubau tadi. Tuba seduai ubau lalu malik ngagai tunga ujung tanju kin peda seduai lansam ga baru udah ngengkah ka perekas ramu ke desan iya. Peda kenyit baru ga gamal tuba tu tadi meda mesai perekas ramu. Iya ke baru udah di san menantu iya lansam nya tadi. Nyadi ubau enda munyi semina tak tuchum aja lebuh iya merening mua tuba. Ubau lalu angkat bediri agai mua pintu lalu merening agai lansam kin. Opu raya pemesai perekas ramu ke desan dinya unggal. Nyut kenyit anu aya ninga di ngengkah ke nya tadi. Pia ku bau bejaku sambil ketawa merening Lansam ke tanah din tadi. Lansam enda munyi tang tetuchum aja orang laki nya. Lalu enggau niki kenu aya tu benung insap ditu aku tu agi lelak endar pia ku bau bejaku enggau Lansam. Lansam lalu niki ari tangga tanyu. Datai ba tanyu sebedau ke tama dalam rumah dia lansam merening ngagai jalai pendai. Iya lalu tepeda ke empulu pulai nyauk ari penaik sida ba sungai pemandi di baruh din. Arah tuchum seduai iya lebuh ke beperening nya tadi. Pelaba aku lansam ke nyau sesengah empa pengelelak udah ke ngesan perekas ramu nya tadi. Nyau menarai ngasai ke diri lelak agi udah ke meda mua empulu nya tadi. Au lansam lalu tama dalam rumah lalu nudok kediri ngimbai ubau. Nai udah lama datai enggau pia ku lansam nanya ubau. Ba sia ga pengelama baru ka penat gasai burit tu dudok enggau iya ditu pia ku ubau. Laju amat deh wang. Kena banti anti, ku Lansam. Enggai nyadi banti anti unggal. Ngicha ke jampat agi datai, ku Bau nyaut Lansam. Dih enggau nibung dah. Lapa dih enda nganti iya deh. Pia ku Bau ke nanya Lansam. Munyi ku dih tadi unggal enggai nyadi banti anti. Ma enda kitai tu enggai nyadi malik ke belakang sepi aku ngusan kitai uhh ngemerat nya ngepuas ngering diri pia ku lansam. Suah agi ati ke deka ngelengka ke nya nemu deh pia ku lansam nyau deh ubau. Kapa manga deka merinsa diri ngusan utai ngemayuh nya. Ukai nya mali dangkut baru lalu mai orang ke rumpas berumah tu. Aja sida ke rumpas sereta agi biak beterudus deka enggau pia ku tuba bejaku. Benung sida tiga ke berandau nya tadi dia sama tekenyit ga sida iya ninga ti meredup ga ba ujung tanju tuba nya tadi. Dudi orang bukai bejaku dulu ubau. Nya, tentu nya unggal nibung leba aku, ku iya. Sida sama merening ngagai ujung tanju ke. Peda sida iya amat nibung benung bediri murus mua iya laban peluh. Niki lah niki. Tu kami udah deruai magang tu nganti dik, pia ku ubau bejaku sambil ketawa beduan nibung. Nibung lalu niki ari tangga tanju nya tadi. Datai ba sida tiga ke duduk nya tadi, Nibung lalu nuduk diri ngenunga sida iya. Betul maya nya pintu lalu tetukang peda lalu pansut kenu lunggak nyandik raga ari bilik. Apo ke kini di ibu besandik ke raga baka nya? Ku Bau nanya. Eeh. Ka matah ke daun pasa ba ujung tanju nyin. Ka kena aku nejal ruas ikan pansuh. Pia ku tudah lunggak. Nai nama bisi bulih anai empun dek pia ibu. Bisi mansai dek tadi. Ku Bau ga majak nanya sambil nundi ibu iya lunggak. Eeh ka kena aku nija ruas ikan iya ke ulih bubu aya deh tadi ku lunggak ga. Apu betul amat nya lagi ikan nama nyibo ku iya ga majak nanya. Ubau tu ku orang kelia sigi bansa orang ke gerah amat mulut ga betanya ku utai. Ti iya bedau nemu utai ke tanya inya. Sigi enda badu badu iya nanya. Kira ka nama iya tadi ka buya tatuk meh aki kitai ubau tu menya ku orang. Bedau nyaut lunggak dulu tuba nyaut laban ikan ke depan suah nya tadi endang ulih bubu iya pagi nya. Eeh baka ikan ke Selalu ulih aku ngelama tu meh nya igat ubau. Keli bisi meh menua iko bawang tilan dua iko ke tadi asai aspi aku lalu ke bukai nya kan buing bisi ga gerama engkabang ko tudah teruba nyaun ubau. Nya ubau gaga amat weh lunga pan lalu pansut tanju. Lalu deka nurun tanah kin keh mansang ngagai madam pasa ke galak amat ga tumbuh enda jauh ari ujung tanju dia. Datai ba pala tangga dia lunga lalu merening ke baruh tanah kin dia dia tadi tepeda ka perekas kayu deh ramu tiga iti yen tadi ke berimbai ba tanah dia nadai utai enda ngemesai mesai nya. Peda mata lunggak tekenyit. Ukai utai kedua tiga pemerap pemesai perekas ramu nya tadi. Lunggak lalu ngetu umba tekenyit ba pala tangga nya. Iya perlu berunding. Sapa orang ngasuh tai ngesan perekas ramu ngemesai ngemayuh nya. Enda patut sida tiga nya. Bangat ngering nya. Kesan utai ngemayuh nya diperekas sekali. Pia ku saga mati lunga weh. Nyadi sida empat ke berandau dalam rumah tadi berati ke lunga ti didegi ba pala tangga ba tanju nya. Tang bini mensan ke baru pulai ari tanah deka niki ke rumah. Meda lunga baka ke deka nurun. Ka enda, ka nurun ka enda da peda iya ba pala tangga dia. Dia bini mensan tu lalu nyapa ari tanah. Ndai lapa dik te ngenung dia dibo ke kini dik bebai ke raga nya pia ku bini mensan tu nanya iya. Eee ka musil daun pasa kin tu nyin ah pia ku lunggak nyaut bini mensan nya tadi. Endo endo nemu dik sapa ngesan pekakas kayu ramu nya pia ku iya sambil nunjuk ka perekas ramu tiga iti nya betugong ba ujung tanju sida dia. Ndai nama nya ibu muri da setak dian tadi lebuh aku ke mansa iya muat padi ba tanju. Madah ke nibung menantu dik enggau ubau ke ngesan nya dibo enda nemu deh pia. Pia ku bini mensan. Enda ah ku lunggak nyaut. Udah nya iya lalu nurun ke tanah kian ke. Bini mensan lalu niki ke rumah nengah tangga tanju nya tadi. Lebuh iya nyau tama ke rumah dia iya peda ke tuba benung berandau enggau sida tiga ba ruai. Nyadi lunggak tadi lebuh iya bejalai bansa perekas ramu nya agi meh iya au betinung ngetu dia enda lama merening perekas ramu nya tadi. Dalam ati iya din ne sigi ne arap iya ke sida tiga nya ulih ngesan perekas ramu nya tadi. Engka iya nyenggai kiruh agi kini dia deh lunggak lalu mupuk bejalai nuju madam pasa kena jauh ari ujung tanju nya tadi. Nyadi hari maya nya kira iya maya mata hari benung ngalih ke batang meh ku jaku orang tuai kelia ne. Sebedau nibung enggau ubau mulai ke diri ke setak kin dia tuba lalu bejaku. Dai kitai lemai tu agi sama ngetu ba kami ditu ah. Ba iya bisi ga ikan ke ulih bubu ku nya pagi tadi ke lauk kitai. Padah ke sida endu setak din agi enda ibuh berapi. Enggi aku nya madah ke endu seruai indai iya nyangkung nangar kasi. Pia ku tuba bejaku. Aaa udah ninga jaku nya jaku apai iya nya tadi dia nibung madah diri angkat. Aku pia mungah ka ngedang belakang dulu tu. Pia ku tudah ubau. Udah nya seduai perlu angkat mulai kediri ke setak ulu ke tudah lansam lalu betunga enggau entuai dia berandau ba ruai dia. Nyau kelama lama dia tuba lalu madah diri nya deka nyeruri pagar babi iya ba ujung bilik din. Gali medom lelak kita peda aku. Aku tu ka gai ujung bilik kin ke nyeruri pagar babi kitai. Pia ku tuba bejaku enggau menantu iya lansam. Au ke kali meh ku tu aya. Dia sama egu tu kena tinggang perekas ramu nya tadi. Pia ku tudah lansam nyaut entua iya. Iya lalu narit giling tikai bumban ari pemanggai lalu danchau iya ba pantar dia alai iya ngali kediri. Tuba perlu nurun mega ngagai ujung bilik kiye. Ngadu ke pagar babi sida iya ke nyau jai ne. Aaa lemai nya kira umas hari tadi sida sebuat pan lalu beserumpu makai ba bilik tuba. Nama deh kenyang meh sida sebuat makai belawa ikan ti kulih bubu tuba pagi nya. Nyau ngirup meh sida sebuat udah tembu makai nya tadi. Ubau enda kira agi jaku iya nyau letup. Puas bini ngerara enda mulih. Depelut ke bini iya mata enda meh ibuh ke nya. Aa sida sebuat ke berandau sambil ke ngirup nya tadi sigi nyau datai ke tengah malam. Au nya kelama-lama sida ke ngirup diau bau madah kediri nya ka kemi tanju dapur. Lebuh iya baru deka nukang ke pintu tanju dapur, dia diubau tak ngasai ke mua pintu dia asai ke rusak orang. Tak berinyut utai dia sepi iya. Laban ke udah bulih endar lebuh ke ngirup tadi, dia tudah ubau tak lalu rebah teduduk semak pintu dapur. Ninga utai tak tak meredup da dinga sida dia sida bukai ke agi duduk ngirup ba bilik besai lalu sama merening ngagai utai ke da dinga sida. Dia sida tekenyit tepeda ku bau tu benung ke kusir deka ngangkat ka diri. Apu lapa deh unggal? Pia ku Lansam ngerara iya. Ukai semina ngerara Lansam tadi tang mete lalu muka guai mansang ngagai ubau lalu nanggung iya. Nama mabuk deh pia? Ku Lansam sambil ngangkat ke iya. Enda ke mabuk unggal. Dini aku tu bisi mabuk, ku iya nyaut. Amat ga ari uhh munyi nyawa nya tadi ukai munyi orang ke mabuk ga dah munyi iya. Nya kami ke nagang dik numi diri tang dik enda lah. Nyamai agi bejaku ngudok enggau manok. Kumbai dik misa tuak ibu nya pia ku mengan ga bejaku. Enggai enda mereti ga mengan tu ari aku duduk tadi. Uba enda nyaut iya. Au. Nama bisi nyangkut utai kaki ne tadi. Sepi deh. Pia aku lansam ga majak nukik uba. Nadai ngaran. Tang meta betih kanan aku tu tak berat lebuh aku deka nyingkang muka tambit pintu nya tadi. Tak nadai nama-nama asai wang. Nyepi tang asai kediri. Nyau meredup te duduk. Pia ku tudah ubau ke nyaut lansam nya tadi. Ai bisi pedis ne deh. Ku lansam ke agi kiruh nanya iya. Nadai tentu pedis unggal. Burit aku tu aja te berasai tepenat asai. Bai aku terentak duduk nya ba sengkalan nya deh. Pia ku bau nyaut sambil nunjuk ka sengkalan ke semak mua pintu nya tadi. Lansam au udah nya tadi uhh sengkalan nya tadi iya ke bendar deh kena lungga tu nisik enggau netak ikan lemai nya. Enda danjung iya ke tanju kin baru udah ke ngena nya tadi. Lalu ga garing ba semak mua pintu dia. Nya alai sida bukai ke agi bekerugau ngirup ba bilik besai sama ketawa magang ngenang tudah ubau ke tak tumbuh terap semak mua pintu satuba nya tadi. Udah nya tadi ubau kelalu belubah-lubah mansang ke tanju dapur gin laban iya ke sigi lalu bedau ke mei. Nah ulih adi bejalai enggau iya jimat ke deh utai dia licin amat nya gelekar tanju nya peda ku. Ku Lansam ga ulih ulih enggau ulih anih irau ti. Ku iya ga nyaut ba tengah tanju din. Dinga iya madah kediri ulih nadai nama nama Lansam pan lalu mulai kediri ngagai sida entua iya ke duduk ba bilik besai. Aaa nyau ngenang ubau ke kemi tadi dia iya ngasai kambun benung nurun maya nya. Malam berasai chelap amat. Taja tadi lebuh iya ke madah kediri endang amat ka kemi ama amai tang lebuh nya dia iya ngasai ka ai kemi iya tak enda tentu ka pansut. Engka nya laban malam nya bangat chelap kini. Nya kebuah ai kemi iya enggai nentu pansut. Kepuas iya ke bediri deka neran ka ai kemi iya dia ubau lalu malik. Kujung bilik kian dia iya atat kenyit peda ka api insap orang tak bekecheli. Siti api insap nya ke besai bendar jauh besai ari ke bukai peda iya. Bau lu ngenung iya merening api insap nya tadi. Tubuh pun nadai dipeda semina api insap nya aja dipeda iya. Orang pan nadai ga didinga iya bejaku. Sapa enda umur inya kini, ku runding tudah ubau ai. Enda agi iya berasai takut. Enda patut nya antu nginsap, ku ati iya ga. Iya ke deka kemi nya tadi lalu enda meruan meh ai kemi inya pansut. Tak ngecit-ngecit ne enda ai kemi inya tadi. Lama iya ke merening dia iya meda cheli api ke besai agi nya tadi tak dipeda ubau lalu ngasur tinggi agi ari sida ke bukai. Ukai semina iya jauh tinggi tang menyau memurun dipeda ubau. Taja pia enda mubau tu bukai guai mulai kediri ke dalam rumah baru iya perlu belubah-lubah nyingkang meraka mua pintu tanju dapur sida tuba nya tadi. Neh udah deka meh enggau pelaba aku nyau langkang ku enduat ti dalam din. Isi baru nya lah bayak agi tudah utai dalam kitil indai nya. Pia aku nibung nundi tudah ubau. Eee umas meri wai dinya ibung. Legi aku kena tinduk jemah iya. Ninga kuruh iya nyau deh derut nemu deh nama iya mabuk ku mengan ga neku dih. Ndai ti iya bekuruh anang ngelak ke iya ga wai ngan purus-purus dih dada iya badu iya bekuruh ku dih. Amat tak baka keresaka lah ku nibung bejaku sambil nundi mengan. Wow ada tuju-tuju nensam berening ke baruh. Eii ngai ila ngundi dupak ka murus nya ku mengan ga nimbal nibung. Di ga enda tinduk ninga derut kuruh iya. Pia ku nibung majak besaut enggau mengan nya tadi. Nih uji tadi ninga ka penemu aku. Purus-purus ndi iya amat munyi ku aku ah. Badu iya memunyi kuruh iya. Nya tadi enda nya murus iya baka nya sigi majak meh bekuruh di kena tinduk pia ko nibung nyaut mengan baru nih. Iya jadi naka tu dulu kitai betemu ba tusun ti ka 125 tu au. Ya. Sapa enda orang ka da peda ubau nya tadi nya nginsap nyo bekechelai ku iya da peda iya. Lansik enda ari ke mata ubau pansut kemi nya tadi. Ya jadi jangka ku nya ba tusun ti nangkan ke tu tusun 126 nyin baru kitai nemu sapa orang penginsap. Kada enda munsuh kini nih. Eh padi iya. Tau. Ya maya nya munsuh ka datai maya jam nya ya. Ya. Okey. Jadi nangka tu dulu kitai betemu arap ke kita anang ngelengka ke tusun ti ke 126 nyin ti kita ka nemu sapa orang ke nginsap nyup bekecheli da peda ubau ari tayu bilik tadi. Okey mupuk tulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tuna, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke. rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.